Гәылрыԥшь араион аҟны инхо ҩыџьа 1997 шықәса рзы ииз Адлеиба Асҭамыр Ерик-иԥеи 1995 шықәса рзы ииз Лагәлаа Џьон Оҭар-иԥеи, убасгьы Гәдоуҭа инхо 1994 шықәса рзы ииз Нарманиа Ҭемыр Беслан-иԥеи гәыԥҩык ауаа заанаҵ еицәажәаны аицаӷьычраҿы иарбоу ашьаус ала ахара рыдырҵоит. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаа Хыԥсҭа ақыҭан амшын аԥшаҳәаҿы игылаз амашьына саркьа ԥҽны иҭыганы иргеит ацәгьоура иақәшәаз исумка, уа иҭан ателефони ахьымаҭәеи. Иӷьычыз амазара зегьы амилициа аусзуҩцәа ирымырхит. Аҩежь ԥшшәы змаз аметалл иалхыз амацәазқәа хԥа атәылаҩ Лагәлаа идырбалеит. Ирӷьычыз ателефон атәылаҩ Нарманиа, аметалл аҩежь иалхыз анапхаҵеи даҽа мацәазки идбалан Асҭамыр Адлеиба. Ацәгьоура аарԥшра иазырхаз аоператив-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гәдоуҭа араионтә усбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи Афон Ҿыцтәи амилициа аҟәшеи русзуҩцәа. Ацәгьоура руит ҳәа зыгәҩара рымоу ырбаандаҩуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ.